Tide na di 30th de ɔf Ɔktoba 2021. Ɛn na Satide. On Saturdays, wi kin lɛk fɔ le na tebul most ɔf di tin dɛn we pas tru wi radar. Ɛn yusɛf we de lisin kin gɛt ɔpɔtyuniti fɔ kɔl, mek yusɛf rɔb mɔt pan sɔmtin we pas na yu radar, ivin we wi nɔ le na tebul. Bikɔs a lɔt ɔf tins kin apin, so wi nɔ kin ebul fɔ go tru ɔltin. Bɔt dɛfinitli, wi kin ebul fɔ pik sɔm ɔf di tin dɛn we mek ɛdlayn. Tide, wetin wi want fɔ stat wit? Wi bin gɛt a brekin nyuz fɔ se an ultra modern international airport go de na Bo Siti. Dɛn se dis airport fɔ bikɔm di referential one-stop international business hub. Wi bin brek da nyuz de on the 6th of October 2021 fɔ se Bo de kam gɛt intanashɔnal airport. If yu dɔn de lisin we dis administreshɔn dɔn de tɔk, even after the cancellation of the Mamamai Airport and the extension we fɔ apin na Lungi International Airport, wi dɔn de yɛri we dɛn de tɔk se dɛn want fɔ gɛt smɔl smɔl airport dɛn na difrɛn distrikt ɛdkwata tɔŋ dɛn we fɔ de wok lɛk aw i bin de wok trade trade na di good old days. As a matter of fact, lɛ a jɔs skwiz dis, bikɔs yɛstade afta da program, a gɛt a lot of calls frɔm pipul. Nɛks wik, wi go kɔntinyu da kɔnvaseshɔn we wi stat yɛstade. A jɔs wan mek yu no, yɛ? Lɛ wi kɔntinyu. So dis brekin nyuz ya, wi si am na soshal midia. Bɔt Calabash nyuspepa we Sierra Network patna wit, dɛnsɛf nɔ bin lɛf biɛn fɔ bring am kam to wi atɛnshɔn. So na so dis airport on the 6th of October, na so wi bin ripɔt am tru Calabash nyuspepa we wi gɛt an ɔndastandin wit. Dɛn se Salon in second largest city, we na Bo City. Dɛn se Bo City, we yu wan luk am fayn, is sandwiched by major economic activity. We yu luk am, mining, agriculture, trade, among ɔda aktiviti dɛn we de go ɔn na Bo. Dɛn se i de on the verge fɔ experience an unprecedented socio-economic transformation. Wetin? We dis transfɔmeshɔn go tɔn di Southeast region into a referential one-stop international business hub within West Africa. Di pipul dɛn we se dɛn wan du biznɛs fɔ bil airport na Bo, na dɛn de sɛl dɛnsɛf so. We yu yɛri dis kayn makit ya we pɔsin de sɛl, yu go aks se, wet o, usay Lungi fɛn insɛf naw? Ɛn? Bɔt ɛniwe, lɛ wi kɔntinyu. Di 6th of October o, yɛ, bikɔs a wan bring yu kam to wetin na di letɛst naw kɔnsanin dis. Ɛn? Dɛn se fyu wiks bin dɔn de go da tɛm de we dɛn dɔn de tɔk bɔt dis Bandajuma Nyanduhu chiefdom. Ɛn? Dɛn se wan sɛkshɔn de na di Bo Kenema Highway we dɛn want fɔ put an ultra modern international airport. Dis wɔd ultra modern. Yɛ. E, Papa Gɔd. Oke, wi dɔn si wi yon. Bɔt ɛniwe, na ultra modern. Lungi International Airport rayt naw, yu go se na ultra modern? Uskayn ɛpɔt yu go kɔl am? Tek tɛm o, yu gɛt fɔ go. If yu fitin am, yu nid kam dɔŋ de. Ɔlrayt. Bɔt akɔdin to sources, dɛn se dis Bo Ultra Modern International Airport na Africa Gulf International Corporation, we na AGIC, na in plan fɔ du dis transfɔmeshɔn. Ɛn? Dɛn se nɔto di ɛpɔt nɔmɔ, Bɔt dɛn gɛt plan fɔ smat siti tru a specific public-private partnership. Lisin ɔl wetin a de tɛl yu. Public-private partnership. Bɔt de udat de du am? Private individual go jɔs kam tɔk se public-private partnership without the government of the particular country in an nɔ de de? Dis na wetin dɛn tɛl wi. Public-private partnership. Dɛn se bay we mana we dɛn go create a city of the future. I don't know who sent you, but of the future in respect to sustainability and innovation as guided by the Sustainable Development Goal, the SDGs, particularly Goal 11. Oke. Yu no wetin? La, bikɔs bɔku tin dɔn apin frɔm da tɛm de. La rɔn tru dis wan kwik. Let's see di mɔni we gɛt fɔ involve. Oke, nɔ, mɔni nɔ kam. Ɔrayt. Lɛ wi lɛf ya fɔs. So na so wi bin brek dis wan. Yeah? On the 6th of October. Na in dis Bo Airport tek by storm. By storm, i tek di social media. Sɔm man bigin se, e, dɛn de pul int. Se, wɛl, luk o, dɛn se Mamamah, dɛn nɔ go du natin na Mamamah. Naw dɛn dɔn go se dɛn de go bil iapɔt na Bo. Wɛl, until una si, we di expansion we fɔ go na Lungi, naw wi nɔ si natin o. Naw ɔlman de tɔk in yon. Sierra Leone Civil Aviation. We broke the news on the 6th of October. Civil Aviation nɔ tɔk natin te on the 20th of October. 2 weeks, 14 days. Na in dɛn pul dɛn fɔs press release. Sierra Leone Civil Aviation. Dɛn pul dɛn fɔs press release afta 2 weeks, 14 days. Da tin de tek intanɛt by storm, ivin wi na Sierra Network. I trɛnd big tɛm. Wɛl, dis na wetin Civil Aviation bin se. Dɛn se wi na di Sierra Leone Civil Aviation Authority. Tide na di 28th of October 2021. Dɛn dɔn drɔ wi atɛnshɔn to wan vidio. Wɛl, wi nɔto wi bin post di vidio. To wan vidio we de pas na social media lɛkɛ dat, we de rivil that one specific company has embarked, dɔn bigin on site clearing na di Bandajuma Nyandehun chiefdom along the Bo Kenema Highway for a construction of an international airport for commercial flight operations. A de rid frɔm the press release from the Sierra Leone Civil Aviation Authority dated on the 20th of October. The Sierra Leone Civil Aviation Authority, na in na di only competent body we establish by an act of parliament fɔ advise the government of Salone and provide oversight in flay-flay, plen flay-flay biznɛs, aviation industry. While the authority notes fɔ se wan sɛkshɔn de, we na Section 98 of the Civil Aviation Act 2019, we gi ɛvribɔdi di rayt fɔ establish an aerodrome we na sɛkshɔn 99 ɔf da sem akt de, awɛva, rikwaya, ivin do dɛn se ɛnibɔdi kin kam ɛn du watɛva we gɛt fɔ du wit plen biznɛs, bɔt dɛn se sɛkshɔn 99 rikwaya yu fɔ hold a certificate issued for the purpose by udat? Civil Aviation Authority. Dat na sɛkshɔn 99. Dɛn dɛn kam wi bak, dɛn se sɛkshɔn 100 further confirms that the person shall not establish an aerodrome for public use unless an aerodrome certificate for that aerodrome has been issued by udat? Not less of a person than Sierra Leone Civil Aviation Authority. Oke, i nɔ dɔn de, ya? Relative to wetin a dɔn tɛl una so, to the above provisions dɛn insay sɛkshɔn 99, sɛkshɔn 100, wetin mi dɔn tɛl una naw. Sierra Leone Civil Aviation Authority further informs fɔ se i go grant di authorization only. I go gri fɔ mek yu bil iapɔt only, only, only. Natin nɔ de de egen. If da fasiliti de equipped with an aerodrome manual. Bikɔs dɛn se dis wan na in compliance with the Civil Aviation Act of 2019 and also the standards and recommended practice by SAP. Oke? Ɔltin kɔnɛkt. In connection to ɔl wetin a dɔn tɛl una so, we Salone Civil Aviation se o, eh? The Sierra Leone Civil Aviation Authority informs, want fɔ further inform mi ɛn yu, di jɛnɛral pɔblik, fɔ se i go grant authorization. Nɔ, wi dɔn du dan de. In the light of ɔl wetin a tɔk, di Sierra Leone Civil Aviation Authority de advise ɛni kɔmpni we engage in that clearing of that Bo-Kenema Highway in the name of constructing an airport fɔ desist forthwith ɛn fala due process. If na yu se yu want fɔ go bil iapɔt yanda, yu nɔ go tru civil aviation, yu jɔs go nɔmɔ kpakam, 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 kpakam. Yu se yu, na yu de go put iapɔt na Bo-Kenema Highway. Di pipul dɛn rayt naw dɛn gladi se, e, wi de kam gɛt intanashɔnal iapɔt. Wi go de flay go, wi nɔ de go Lungi egen, wi jɔs de flay go. Ngakum. Na Bo. Civil Aviation se da clearing we yu dɔn bigin du, lɛ i wantɛm, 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 lɛ i lɛf. Ɛn mek yu fala due process. Dɛn se the Civil Aviation Authority wishes it to be known fɔ se dɛn do i opin. Ɛn nɔto kach dɛn kach di domɔt o. Dɛn se di dɔ i wide open. I nɔ kach fɔ se jisnɔ we yu kam, sɔntɛm yu mit am i bak. I nɔ bak sɛf. We yu mit am bak, yu go wan tɔn bak se, wɛl, a mit di domɔt bak. Yu no, di domɔt i lɔk. Dɛn se dɛn domɔt wide open to all who seek for invest in the industry. Signed by management. Oke? Dat na bin di wan we dɛn pul on the 20th of October. Fɔ se di illegal, bikɔs i illegal, i se i nɔ sabi yu, yu nɔ go tek pepa, na illegal construction na in yu de du. Ya? Oke. Wɛl, 8 days after that one on the 20, now on the 28th, Civil Aviation pul anɔda press release. I luk lɛk se AGIC, we na di African Gulf International Corporation, sɔntɛm dɛn bin fil se Civil Aviation dɛn domɔt lɔk. Bɔt sins on the 20th, Civil Aviation se dɛn domɔt nɔ lɔk o, i nɔ bak sɛf, i wide open. Wɛl, dɛn bin gɛt fɔ mit. Afta di mitin, Civil Aviation want mi ɛn yu fɔ no dis wan ya so. On the 28th of October 2021, with the intervention of the Office of the Chief Minister. Wow! So afta dɛn pipul ya dɔn go, dɛn dɔn go brɔsh. Civil Aviation klem se dɛn nɔ kam mit dɛn, dɛn nɔ kam tɛl dɛn natin. Dɛn kot ɔl di lɔ dɛn, ɔl di lɔ we de na wi buks, we gi Sierra Leone Civil Aviation di authority fɔ oversee ɛnitin we gɛt fɔ du wit plen. Dɛn se di Chief Minister in ɔfis, na in kam bitwin dɛn. So what's going on here? Di Chief Minister in ɔfis kam bitwin di investor, the so-called investors, and the institution we rispɔnsibul fɔ mek flay flay biznɛs bi sef na wi kɔntri, plen o, plen. Ɛn nɔto wich plen o. Bɔt anyway, sɔntɛm, yu nɛva no, ɛnitin we gɛt fɔ du wit plen, sɔntɛm Civil Aviation, dɛn kin andul da pat de bak. Bɔt anyway, dɛn se na Chief Minister na in kam bitwin dɛn. With the intervention of the office of the Chief Minister, the Sierra Leone Civil Aviation Authority, i pliz fɔ infɔm di jɛnɛral pɔblik se di African Gulf International Corporation, AGIC, ɛn di Sierra Leone Civil Aviation dɔn mit ɛn dɛn dɔn gri. Oke. Una mit ɛn una gri. Una klem se dɛn pipul ya go, dɛn go klia land, dɛn nɔ ivin kam tɔk to una. Dɛn dɔn brek di nyuz, una nɔ ivin no. I don't know. Wet, na lɔnch una bin wan lɔnch dis projɛkt? Fɔ se na una launching? Is it na di launching we nɔ apin na in una nɔ gladi fɔ? Aw di Chief Minister kam insay dis tin? Udat go le kɔmplen to di Chief Minister? Na di so-called investor ɔ na una? Fɔ dis AGIC, dɛn gɛt dis kayn ɔf kɔnɛkshɔn fɔ go le, na dɛn go le una kɔmplen? Na dɛn go le una kɔmplen to di Chief Minister? So una se dɛn dɔn kam wit wan bɛtɛ bɛtɛ ultra modern airport fɔ bil na Bo. Dɛn una de go ɛn rayt dɛn tin dɛn we una bin de rayt bifo. Na so i bin bi? Ɔ una dɔn gri anyway. So aw wi fɔ kam aks una dɛn kwɛstyɔn dɛn ya? Dɛn se dɛn dɔn mit ɛn dɛn dɔn gri. Oke, a go tɛl us se dɛn kayn tin ya, i nɔ go apin na Ghana, na Kenya, ɔ ivin Senegal ɔ Tanzania. Wetin mek i so ad fɔ Salone fɔ bi transparent? Yu nɔ yɛri se di las transparency wi fel am? Una de yuz una blak plastik na wi sabi. Blak plastik. Wi nɔ sabi ɛnitin we na transparent plastik. E blak bag. Na wi. Anyway, lɛ wi kɔntinyu. Dɛn dɔn mit, dɛn dɔn gri fɔ se di African Gulf International Corporation mɔs, mɔs, mɔs fala di due process. So i wan fiba lɛkɛ fɔ se di African Golf International Corporation, dɛn gɛt kɔnɛkshɔn to the powers that be. Na so i wan fiba. A nɔ se na so i bi o. A se na so i wan fiba. Bikɔs ivin afta di mitin, Civil Aviation stil de tawa se dɛn mɔs fala due process. So dɛn de se da fɔs press release we a rid fɔ yu, na because of the due process we AGIC nɔ fala, na in na di prɔblɛm. Bɔt ɔda pipul dɛn de se na brown envelope. Na in nɔ rich na Civil Aviation. What? Brown envelope? But if wi luk into wetin Civil Aviation se, let's be candid though, udat go go bil iapɔt na kɔntri, di ministri we rispɔnsibul fɔ iapɔt biznɛs is not consulted? Eh? It's not consulted. Ivin do mi, a no se if dɛn bin kɔnsɔlt dɛn, da wan de dɛn fɔ bin lɔnch am. Dɛn fɔ lɔnch am. Sɔntɛm di AGIC dɛn nɔ wan lɔnch am. Ɔ sɔntɛm dɛn gɛt plan sɛf fɔ lɔnch am. A nɔ tɔk bifo tɛm o. Meanwhile, African Golf International Corporation is advised to cease operation along the Bo Kenema Highway, Bandajuma. So una tɔk am yanda. Una se una dɔn agri. Yeah? Una se una dɔn agri, una tɔk am de. Bɔt una se dɛn fɔ fala due process. Oke? Frɔm de naw, una se una dɔn advays dɛn fɔ cease operation. Da klinin we dɛn de du na di sayt, dɛn fɔ stɔp am. Ɔlrayt. Dɛn se the Sierra Leone Civil Aviation Authority and the Ministry of Transport and Aviation want fɔ infɔm di pɔblik fɔ se dɛn nɔ de agens invɛstmɛnt na di aviation industry. Bikɔs anɔda wan de go naw na soshal midia se dɛn de agens, dɛn want fɔ pwɛl dis, lɛ di Bo pipul dɛn nɔ ɛnjɔy. Ɛn na Bo tɛm fɔ kam gɛt intanashɔnal iapɔt. In Civil Aviation ɛn Ministry of Transport and Aviation, na dɛn sidɔm bikɔs dɛn nɔ gi dɛn brown envelope. Dɛn se dɛn nɔ gɛt ɛni prɔblɛm fɔ invɛstmɛnt na di aviation industry. Therefore, dɛn de kɔntinyu fɔ solicit and trust the confidence of the general public. The confidence on the general public. Mi, kɔnfidɛns we a gɛt pan una. Eh? Oke. Yu no se afta di 28th, dis wan, dis press release, anɔda vidio kɔmɔt we dɛn stil de klin. Ivin we Civil Aviation Authority pul press release, di saynbɔd we de fɔ di iapɔt, dɛn tag Civil Aviation de bak. Mi a taya, Salone. Dɛn tag Civil Aviation, dɛn rayt am de, dɛn rayt am. Sierra Leone Civil. Wet, a go luk fɔ am. Eh? A go luk fɔ am. Dɛn nɔ stɔp o. Dɛn nɔ stɔp. Dis na Paopa insay Paopa. Dɛn nɔ stɔp. Usay dɛn pipul ya kɔmɔt, we kam fɔ se dɛn wan bil iapɔt na Bo? Di strɛnt we dɛn kam wit, Civil Aviation, una nɔ ebul fɔ kɔmpit wit dɛn. Una dɔn kɔl dɛn iligal. At the end of the day, una se na di intervention of the chief minister. Una se una nɔ de agens investment. Una no ɔmɔs fɔ tikɛt fɔ go Salon? Oke. Bɔt Mɔnde naw wi go andul da say de. On Monday. Bɔt fɔ rayt naw, Sierra Leone Civil Aviation ɛn di African Gulf International Cooperation. Dis kayn bɔt investment, mi, a nɔ sabi o. Bɔt dɛn una we sabi smɔl, i nɔ sɔpoz fɔ go na palimɛnt? Ɔ bikɔs na iapɔt, na fɔ kɔmashal o. I nɔ fɔ go na palimɛnt, ɔ di tin we fɔ go na palimɛnt na di wan we, mi, a kɔnfyus na ya. Ɛn dɛn dɔn bigin klin di ples. Buldoza dɛn de de naw, dɛn de pan wok bɛtɛ bɛtɛ wan. Ɔlrayt. Wi go si aw dis wan ɔnfold as tɛm de go. Bikɔs mi, a nɔ no. A nɔ no. Bɔt na wach wi gɛt. Na wach wi gɛt. Bɔt Civil Aviation, una bin tink se una tranga. Bɔt di awa Ajik dɔn andul una. Di awa dɛn andul una. Lɛ lɛf so nɔmɔ. Na dis dɛn kin se dɛn bɔbɔ una. Una se dɛn fɔ stɔp. Dɛn nɔ stɔp. Dɛn nɔ stɔp o. Wetin dɛn mas, dɛn biliv am. So, lɛ wi si aw i de ple dɔn. Oke. Lɛ wi go to di nɛks wan. Bikɔs a si sɔmbɔdi na ya jisnɔ kɔmɛnt se, Triple A, wit ɔl di kidnapin dɛn we de apin na Sierra Leone, una nɔ tɔk natin bɔt dat. Ebo, mebi yu nɔ de fala wi. Bɔt fɔ jɔs kam, if yu want fɔ drɔ wi atɛnshɔn sɛf, maybe that will be better. That will be better o. Instead of di we ɛn mana we una kam so. Nɔto ya di las tɛm a tɔk se Sierra Leone Police se ɔl dɛn kidnapin stori dɛn we de go ɔn na Salone, na lay, na fek. We a se, I'm worried for that statement from Sierra Leone Police. Dɛn sɔmbɔdi bigin fɔ aks se, wetin mi min fɔ se I'm worried? A se, bikɔs lɛ wi jɔs se, just in case, na tru se kidnapin de apin. Dɛn Salone polis dɔn kam awt, dɔn tɛl wi lɛk aw dɛn tɛl wi so, se no kidnapin nɔ de apin na Salone. A se di wan dɛn we de kɛri awt dɛn kayn bad tin dɛn de, dɛn dɔn gɛt a field day. Na izi wɔk ova dɛn gɛt se, bɔt lɛ wi de du wetin wi de du ya. Usay Salone polis se na lay? So udat na wi? Lɛ wi jɔs ɛnjɔy ɛn du ɔl di ɛlɛba ɛlɛba tin dɛn we wi de du na di kɔntri. Na in mek a se, me, I'm worried for Sierra Leone police saying that. Sierra Leone police nɔ de bɔj. Te to det, dɛn stil de insist se ɔl di kidnapin stori dɛn we de apin na Salon na fek, na fɔls, na rumɔ, na bad pipul dɛn de kuk stori ɛn ɔl dis nayn yad. Na so Salon polis se. Oke. Na Salon polis, di sikyuriti ɔf di stet de na dɛn an. If Salon polis tɛl yu se di kidnapin stori dɛn we de go na lay, ɛ? Mi, Triple A, na in fɔ kam tɔk se na tru? Di las wan na Adonkia. Salon polis se di bɛlɛ uman, na in sidɔm frɔnt sit, in ɛn in ɔzban dɛn gɛt chamɔt. Na in di bɛlɛ uman bigin ala, "Put mi dɔŋ, put mi dɔŋ, put mi dɔŋ, put mi dɔŋ na ya." We pipul dɛn yɛri nɔmɔ se di uman de ala, "Put mi dɔŋ, put mi dɔŋ," dɛn se na kidnapin. So di man sɛf, i zum in we, kɛr insɛf stret go usay? Na di polis steshɔn, na Adonkia. Dɛn se pipul dɛn kam fɔ mek mɔb jɔstis bikɔs yu no se Salon, mba. Wɛl, so polis bin gɛt fɔ faya tia gas fɔ dispas di pipul dɛn. Ɛ? So, fɔ yu fɔ kam se, o, wi nɔ, ebo, I don't know, maybe people have to understand aw Sierra Network de wok, aw wi de ɔpret. Wi nɔ de rɔn wit dɛn se, dɛn se o. Wi nɔ de rɔn wit dɛn se, dɛn se. Yɛ? Na in mek ɛvri tɛm we polis kɔl prɛs brifin, Sierra Network camera is always there. Wetin Salon polis tɛl wi, na in wi de tɛl una. We Salon polis bin se da titi, 14 years of age, dɛn se na mared uman. Wi nɔ tɛl una se na so Salon polis se? Ɛ? Wi tɛl una in. Na mek wi gɛt tɔk to di kamɛra. Yu tɔk yu yon. Bɔt wi fɔ gi di polis dɛn chans, lɛ dɛnsɛf tɔk dɛn yon. Dɛn i lɛf to yu naw. Bɔt Salon polis de insist. Ɛn ɔpdet ɔn da yɔŋ ledi, wɛl, wi dɔn aks dɛn kwɛstyɔn. Dɛn dɔn ansa wi. Wi go post di vidio. Yu go wach am de. Na mek wi de tɛl yu se, nɔ jɔs fala wi wan say. Nɔ fala wi wan say o. Bikɔs ɛvri pɔt gɛt wetin i de kuk. Ɛ? Ɛvri pɔt gɛt wetin i de kuk o. A dɔn tɛl yu se, Sierra Network, wi nɔ wan de kam na ya, wi kam tɛl yu se, e, wi sɔri o, bikɔs wetin wi tɔk nɔto tru. Sɔntɛm dɛn de, wi kin stil bi di fɔs pipul dɛn fɔ brek di nyuz afta wi dɔn kɔnfam. Ɛn sɔntɛm dɛn de, wi kin bi di las afta wi dɔn kɔnfam. Ɛ? Aha. Lɛ wi tek da wan de. Yɛ? Ɔrayt. Shɔ. I se NaCOVERC de plan fɔ kwarantin dayaspora dɛn dis Disɛmba. Oke, ɔn Mɔnde, na wi de dil wit da wan de na ya. Fɔ wi we gɛt fɔ go fɔ di fɛstiv sizin, kam ɔn Mɔnde, let's come and discuss. Yɛ? Lɛ wi kam diskɔs. Lɛ a gi yu ɔl di letɛst wetin NaCOVERC want yu fɔ du. So we yu go Salon, yu nɔ go de na dɛn bad buks. Oke? Ɔrayt. So a tink da wan de, wi dɔn kɔmɔt tide. Oke. Wi si dis wik we dɔn so, Dɔkta Sylvia Olayinka Blyden. In na in grap fɔs, in na in grap. Na i bigin kɔl dɛn midia os dɛn se i dɔn rɛdi fɔ tɔk. i dɔn rɛdi fɔ tɔk. Papi Nino J se, "How about the one wey happen na Makeni few days ago? Did you guys get any information about that?" Yeah, taya sɛf. Valerie Letitia Williams se, J&N na di only credible. Wi de tek frɔm ɛvribɔdi, wi kam le am na tebul. Jɔs lɛk wetin wi de du so naw, ɛ? Ɔlrayt. A se, dis pas wik, pɛpɛ dɛm, na so i kɔl insɛf, Sylvia Blyden. I se in dɔn pɛpɛ dɛm. In na in grap, i se i dɔn rɛdi fɔ gɛt a media tour. I go SLBC, we i kɔmɔt de, i go AYV. Ɛn wi bin gɛt di opportunity o. On SLBC, i klem se i play an integral role in the peace process of Sierra Leone. Na in yon pat wi yɛri. Yu wach am? Wetin yu tek? Wetin yu nɔ tek? Bɔt da uman de, i gɛt kɔnfidɛns. Afta da wan de, na in i se tim pɛpɛ dɛm. Na wi bo. Pɛpɛ dɛm o. Sylvia dɔn pɛpɛ dɛm. Udat dɛn we i pɛpɛ? Dɛn if yu sabi, lɛ a no. Bɔt Sylvia Blyden se in na tim pɛpɛ dɛm, i dɔn pɛpɛ dɛm. Afta Tuesday interview with Joseph of SLBC, the director, i kam na di hot seat. Da de de, usɛf bin de na ya wit dis fɔ vot for or for be voted for, di diasporans dɛm. Mɛmba, na da de de wi bin du. So as wi de dɔn, wi jɔs mit ɔp sɛf to di ɛndin. Naw wi jɔyn dɛm. Lamrana Bah of AYV, the hot seat with Sylvia Olayinka Blyden. Insay in tɔk, rilijɔn kam de. I se di tin dɛm we di nɛks ilɛkshɔn gɛt fɔ bes pan, rilijɔn sɛf gɛt fɔ miks. Na so i se. I gɛt di we i ɛkspand am. Ɛ? I gɛt di we i ɛkspand am. Oke. So the Deputy Minister of Internal Affairs, Lael Lawrence Leema, i nɔ bin gladi fɔ wetin Sylvia Blyden tɔk. I nɔ bin gladi tide, i nɔ bin gladi tumara. So i bin gɛt fɔ gi am wɔnin. Ɛn usay i bin gɛt fɔ wɔn am? Na Sierra Network, na wi pej. Anyway, Lael Lawrence Leema, a nɔ no wetin bin apin da de nɔmɔ o. Bɔt i ɔlso ivin gɛt anivasari fɔlowa tag ova in ed ɔl. Na ya. A kin kam lisin o. Bɔt a nɔ no nɔmɔ naw. Bɔt anyway, dis na wetin i bin gɛt fɔ kɔmɛnt na ya. I se, "This is a dangerous comment. I de sɛt di pace for religious tension. If ɛni trɔbul arise frɔm dis tɔk we Sylvia Blyden tɔk, in the future, the state go ol Sylvia Blyden responsible." Fɔ se, da wan we tɔk se ivin rilijɔn gɛt fɔ bi a determined point. I gɛt di we a brek am dɔŋ. Nɔto mi de kam tɛl yu. A beg yu. Di Deputy Minister of Internal Affairs se dɛn dɔn rayt am dɔŋ. Sins Sylvia se in na Tim Pɛpɛ dɛn, i se dɛn dɔn rayt am dɔŋ se if dɛn yɛri fing, if dɛn yɛri fang, if dɛn yɛri ping abawt rilijɔn biznɛs in di fyuchɔ, di stet go ol am rispɔnsibul. So rayt naw, sɔntin ɛng na in ed. Sɔntin ɛng na in ed. Dat na akɔdin to Laryea Lawrence Leema o. Sɔntin ɛng na in ed. Oke. Umar Kaba, a nɔ dawt yu. Yu gɛt fɔ kam gɛt yu tɛm. Oke? Da wan de, mek a tik am. Bam. Wi muv. Di special envoy. Yeah. First Lady. I gɛt tag de. The special envoy to the Gambia. Yu mɛmba di ɔda wan we dɛn bin gi am na Dubai? Nɔto Dubai wi de tɔk bɔt naw. Naw na di Gambia. The special envoy to the Gambia dɔn brek di nyuz fɔ wi. Fɔ se, wi pipul dɛn, wi Sierra Leoneans dɛn we de liv na di Gambia. Da ɛvri ia residential permit we wi kin pe. Yu mɛmba na ya da tɛm we a bin tɔk bɔt am? Yebo, una lɛk Triple A, una lɛk Sierra Network. Bikɔs we yu kam na ya, trɔst mi, wi de gi yu am lɛk aw wisɛf gɛt am. Yu mɛmba we wi bin tɔk bɔt am na ya? We pipul dɛn de se, "E, yu se na dɛn nɔ go du am. E, nɔ, if dɛn du am, e." Oke. The First Lady, Special Envoy, Madam Fatima Bio, dɔn brek di nyuz se no more residential permits bitwin, da wɔd bitwin. Na mi, na in a bin gɛt smɔl ishu wit di special envoy, Madam Fatima, First Lady ma. No more residential permits. Sierra Leoneans naw go liv freely. I se between the two countries. Bɔt ya, mi pipul dɛn, ustɛm di Gambians dɛn we de liv na Salone dɔn pe? Ustɛm di Gambians dɛn we de liv na Salone, we wi imigreshɔn dɔn kuta, kuta, kuta dɛn? Ustɛm we dɛn nɔ liv frili na wi kɔntri? Udat de fɔs we na fɔrina we nɔ liv fri? Bɔt dɛn pipul, oke. Na fɔrina dɛn, na dɛn kam so fɔ kam bil ɛpɔt. Na dɛn de chalenj wan ol instityushɔn so na wi kɔntri. Bifo wi bigin tɔk naw se ɔdinari pɔsin. Fɔ se wi go de liv frili naw, bɔt nɔ, dɛn bin de liv frili. Na Salone, ɔmɔs tɛm yu fambul we tap na di Gambia nɔ dɔn aks yu fɔ ɛp am fɔ pe fɔ residential permit? Sɔm ɔf wi pe residential permit na di Gambia. Wi pe carte de séjour na Ivory Coast. Yɛ. So naw, special envoy se dɛn dɔn pul am. Great news fɔ wi pipul na di Gambia. Sɔm pipul dɛn we tap na Gambia se, nɔ, dɛn nɔ want fɔ yɛri vidio usay di special envoy, di First Lady, de tɔk. Dɛn want fɔ si dɔkyumɛnt sayn ɛn dɛn gɛt a pepa so dat dɛn polis ɔfisa dɛn we kin de aras dɛn, we yu gɛt fɔ de wet te we san wan bɛtɛ bɛtɛ wan we yu no se dɛn dɔn go ɔnda shed we yu nɔ pe yet, na di tɛm yu de kɔmɔt. Ɔ we di ren de bit grɔn we yu no se dɛn de eng am fɔ mek di ren dɔn bifo yu kɔmɔt. Di pipul dɛn se, go duya. Dɛn want fɔ si di saynin prosɛs. Ɛn dɛn want fɔ gɛt dɔkyumɛnt we dɛn go sev na dɛn fon. So we di polis go kam fɔ kam chɛk fɔ di rɛsidɛnshal pamit, dɛn go ebul fɔ sho dɛn. Ɛn dɛn se, na sɛn dɛn sɛn mi o, Special Envoy man. Dɛn se dɛn want di Sierra Leone ɔtɔriti na di Gambia fɔ ebul fɔ mek sɛrimɔni na di Gambia. Dɛn dɛn invayt di tɔp rankin imigreshɔn ɛn polis ɔfisa dɛn fɔ kam de, so dat dɛn go no se dis i nɔ ol wata egen. Ɛn dɛn se, duya, dɛn want dis fɔ apin bifo ilɛkshɔn. Dɛn se bikɔs ilɛkshɔn eng rayt naw na di Gambia. Se sɔntɛm ɔl dɛn gud tɔk ya na bikɔs ɔf ilɛkshɔn. Afta ilɛkshɔn jisnɔ, abadan, i nɔ de go bifo, i nɔ de kam biɛn. So it's a welcoming news. But what surprised me the most, na Sierra Leoneans dɛn we de kam na di trɛd, de kam se, o, di Gambia, yu nɔ bin no se Gambia de chaj fɔ rɛsidɛnshal pamit? Dɛn sɔntɛm yu nɔ ɛva gɛt pɔsin de we aks yu se, "Bɔda, pliz ɛp mi fɔ pe fɔ mi rɛsidɛnshal pamit." Yu nɔ bin no? A si na di kɔmɛnt na di vidio we sɔm pipul de tɔk se, "E, luk smɔl smɔl Gambia, na in de kam se fɔ pe. Wisɛf wi fɔ chaj dɛn." Oke. Na dɛn kɔntri. Ɛn dɛn se fɔ pe. Ɛn sɔm ɔf wi, wi pe. Sɔm ɔf wi, wi nɔ de pe, wi sabi balans. Wi sabi da aftanun san we dɔn tinap lɛkɛ bɔy pikin na di Gambia. We yu no se na da tɛm de dɛn de ɔl de eng fɔ shed. Na da tɛm de yu de kɔmɔt. Ɔ di ren. So, nɔ, a nɔ de tɔk am fɔ lɛ dɛn no se na so wi bin de du o. Oke. So, i nɔ de egen. Lɛ wi si. I apin fɔ se dɛn pul am kɔmɔt, there is a ceremony, the signing and whatever. Dɛn lɛ dɛn invayt, lɛ dɛn no se Salone pipul dɛn dɔn bi exempted. Dɔn bi exempted. Wɛl, i lɛf to yu fɔ ditamin aw yu wan tek am. Bɔt da wan de bak na bin a bɔdin ɔn wi pipul dɛn. Yu se, "O, I mean, Gambia na pat ɔf ECOWAS." Wɛl, dɛn gɛt dɛn lɔ na dɛn kɔntri. Ɛn dɛn bin de ɛnfɔs am. Nɔto smɔl sɛf. Nɔto smɔl wan. We a de tɔk bɔt polis ɛn di alleged kidnap, a fɔgɛt jisnɔ fɔ tɔk bɔt da polisman we slap. I bin wan go vayral. Wi ɛp am. Wi ɛp am. Ɛvribɔdi we shia, ɛp. Bɔt satin tin dɛn de, o Papa Gɔd wi tɛl yu tɛnki. I nɔ de apin to sɔm ɔf wi we nɔ go sabi ol bak. Yu dɔn ankɔf di man. Yu de kɔs am. Dat de nɔ du o. Yu slap am. Yu kik di man. Na dɛn kin se sɛf baz. Yu flay, yu baz am. Fɔ wetin? Udat yu bi egen? Udat na yu? Udat yu, bɔ? Eya! Oke o. Oke. Oke. Bɔt Salon polis want mi ɛn yu fɔ no se, eh? The attention of the Sierra Leone police has been drawn to a widely spread video on social media. Yɛs, social media. Yu lɔv am, yu et am, we are here. And trust me, for the good reasons, for the bad reasons, ɛni kayn we we yu si am, social media is making an impact. Yu no wetin fɔni pan da vidio de? Dis vidio we kɔmɔt, di pɔsin we vidio, a tink di atɛnshɔn nɔ bin go to am. Di atɛnshɔn bin de ɔn anɔda pɔsin we bin de vidio. We at the end of the day, da pɔsin de, dɛn ivin wan go fɔ go tek in fon. Na de di vidio ɛnd. We dɛn rɔn afta di pɔsin fɔ tek in fon. Way yu de vidio? Na so dɛn bin de du. Dɛn fɔgɛt se ɔda pɔsin de pan vidio. Bɔt di ɔda pɔsin we vidio, tɛnki ya. Bikɔs if nɔto fɔ da vidio, trust me, dis polis ɔfisa, i fɔ dɔn gɛt a smooth ride. Na so i fɔ lɛf. Eh? The attention of Sierra Leone police dɔn kech wan vidio we de na social media, we de sho wan ɔf a polis ɔfisa, rimɛmba, alleged. Hey. A no se until proven guilty, it's an alleged. But my dear, mi, anyway, it's official. It's official. Yes. They have to say alleged. Na dɛn just to be professional. Bɔt mi we wach da vidio, nɔto alleged. I kik am, i bɔks am, i slap am, i kɔs am. Ɛn nɔto alleged. He did it. If they can do it, this can did it. Yu dɔn si da vidio de? This officer in charge did it. Yɛs. Nɔto alleged. He did it. He did it. A tɛl yu se lɛk aw dɛn bin de baz we wi bin de ple bɔl. Exactly. Na flying kick na i gi am. Oke. I se wan pan wi yon mɛmba dɛn we na polis ɔfisa allegedly assault a man in plain clothes. Nɔ, i du am sa. Yu no, dis nɔto allege o. Di vidio de sho we i de kɔs am, we i de kik am, we i de slap am. Anyway, una se allege, that's fine. In the full view of ɔda pipul dɛn. The media and the public relation department of Sierra Leone Police want fɔ mek mi ɛn yu no se the officer in question, dɛn dɔn identify am. Eh? Dɛn dɔn identify am, dat na wan. Ɛn dɛn identify am se na Zimi na de dɛn steshɔn am. Ɛn rayt naw, dɛn dɔn put am ɔnda administrative and criminal investigation. Administrative and criminal investigation. Wi profɛsɔ se dɛn tayp ɔf polis dɛn de, i kɔl dɛn prɔblɛm polis ɔfisa. I se di prɔblɛm polis ɔfisa na di wan dɛn we de exhibit problem behaviour as indicated by high rate of citizen complaint and use of force by other evidence dɛn. Oke, lɛ wi kɔntinyu. Ɛn na frɔm di profɛsɔ. Meanwhile, management of the Sierra Leone Police wishes to assure everyone of a swift and judicious investigation of the said incident. Tu dɔn yɛri, polis se dɛn nɔ de te de sɛf. Dɛn de okada di kes. Dɛn nɔ te de. Dɛn de okada am kwik kwik, swift. Bɔt dɛn de du am aw i sɔpoz fɔ bi. Di pɔblik, in due course, dɛn go infɔm wi accordingly about the findings of the investigation and any other further line of action or actions against this police officer. Yu de yɛri? Oke. Wi bin ebul le wi an pan di lɛta we dɛn adrɛs to di polis ɔfisa. Wi nɔ post am bikɔs i ivin gɛt in PIN code de. In PIN code de de. Bɔt allegedly, in nem na Francis Musa Fode, Assistant Superintendent of Police, ASP. Francis Musa Fode. Na in na in nem. So, yu no, di sɔspɛnshɔn notis we dɛn sɛn to am, yu no udat dɛn kɔpi de? The Inspector General of Police, the Deputy Inspector General of Police, the Director of Professional Standards, Police Headquarter, Director Support Services, Director of Human Resource Management, the Head of CDIID, Assistant Head of Financial Service. Oke, sɔntɛm dat de go gɛt fɔ du wit in pe. Support Officer, Regional CDIID Coordinator South, the Local Unit Commander, Mano River Division, and personal file. Dɛn se suspension notice. Ɔfisa kik kik, ɔfisa baz baz, ɔfisa slap, ɔfisa badmɔt, ɔfisa kɔs kɔs. Yu na ɔfisa kɔs kɔs, yu. Yu, ASP Francis Fode. Ɔfisa badmɔt, yu de kɔs. Yu ɔfisa, yu de insay yunifɔm, yu de kɔs, yu de kik. If di man provok yu sɛf, if na in mek kɔt de, if yu wetin na yu wok, yu fɔgɛt. Yu de kɔs lɛk aw yu de kɔs so. We yu nɔ kin wɛr yunifɔm, aw yu de du naw? Aw yu de du? We yu nɔ kin wɛr, imajin yu wɛr yunifɔm o. Na yu bin de kɔs so. Yu de kɔs, de kɔs, de kɔs, bad kɔs, bad kɔs, bad kɔs, na yu bin de kɔs yu. Ɔfisa badmɔt. Mɔt i bad yu. Bɔt wet, wi de wet lɛ dɛn dɔn. Yu polis ɔfisa, yu de kɔs, bad bad kɔs de. Insay yunifɔm, yu de fɛt, yu de kik, yu dɔn ankɔf di man, yu de baz am, yu de kik am, yu de kɔs am, yu de slap am. Bɔt wet. Polis se na alɛj. Bɔt wi si yu du am. Bɔku man de se dis na bɔf kes. Oke. Eric Peter Pyne se dis polis ɔfisa ya, we gɛt dis kwɛstyɔn mak, nɔto ɔdinari polis o, bɔt na polis ɔfisa we de in chaj na Zimi. In biheviɔ, i inappropriate tide, i inappropriate tumara. I op se dɛn dismis am frɔm di polis. Yɛs, ɔfisa badmɔt, na in de kɔs, stand de. I de kɔs. Oke. Lɛ wi kɔntinyu. Di sɔspɛnshɔn lɛta we dɛn rayt am, we dɛn dɔn kot kot ɔl di sɛkshɔn dɛn. Wi lɛf di sɛkshɔn fɔ dɛn. Nɔmba 1, wetin Salone polis tɛl am? Lack of incivility to another member of the public. Dɛn de tɛl am di rizin way mek dɛn sɔspɛnd am. Dɛn se 1, lack of incivility to any member of the public. So dɛn kin sɔspɛnd dɛn fɔ dat. E, oke, wi dɔn no. Yɛ, wi dɔn no tide. Ɔrayt. Dɛn se Da wan de, i de kɔntrari to dɛn yon paragraf. A de lɛf da say de. Nɔmba 2, wetin mek dɛn sɔspɛnd am? Act to the prejudicial to good order and discipline. Dis na dɛn tam dɛm. Dat na nɔmba 2. Nɔmba 3, conduct to the prejudice of good order and discipline. Ɔl di rizin dɛn we dɛn de tɛl am o. A tɛl yu se Salone polis nɔ sabi di minin ɔf de-escalate. The support officer, Mano River Division, is to ensure proper handing over and should retrieve all police property we yu gɛt, yu ɔfisa badmɔt, including your ID card, your other badge dɛm of identification from you immediately. Immediately. Ɔfisa Prɔblɛm, na yu so. You are henceforth warned. Dɛn de wɔn yu fɔ ripɔt na di Regional CDIID Bo West Police Station at 10:00 hours, 10 o'clock na mɔnin, ɛvri de, ɛni de, daily. Yɛs. 10 o'clock mɔnin, ɛvri de, ɛni de, daily, yu fɔ ripɔt de. By copy of this we a dɔn rid to una so, the head of human resource is entreated to regularize your records accordingly. Na in na polis tams, mi nɔ sabi if na dɛn nɔ de pe am ɔ dɛn go pe am ɔ dɛn go ridyus di mɔni, a nɔ no da wan de. Koroma de aks. I se social media ɛn smartphone, wich wan we de ɛp wi, di vulnerable citizens dɛm mɔ? Na di smartphone ɔ na di social media? Di polis ɔfisa nɔ fit di fɔs. Nɔto ɛgzampul, na Marcus Bangus na in se so. Joe B Bangali se, we yu si dɛn pul ID kad na in an, na go i dɔn go so. Ɔl polis prɔpati, ɔl. Dɛn se ɔltin fɔ sɔrɛnda. Ahmed Tijamba se both. Di social media ɔ di smartphone, ɔltin de ɛp wi. Adama Mansaray se, dis i sɔri o. Di polis we na dɛn fɔ de protɛkt wi, at the end of the day, na dɛn de abyuz wi bak. This is sad. It's sorrowful. Oke. NEC dɔn gi an update. Dɛn se dɛn dɔn de kɔnklud dɛn investigation about the claims we APC ɛn SLPP mek fɔ se dɛn chenj nɔmba, dɛn chenj figɔ. Lɛ wi nɔ wɔri o. Lɛ wi jɔs rilaks. Dɛn dɛn go kam wit di update fɔ wi. A nɔ no if yu si wi brɔda we kɔl insɛf German Sultan. I mek a touching video. A touching video. Wi ɔplod am. I de na Sierra Network Facebook page. A nɔ no if a go ebul. A nɔ tink se a go ebul ple am, bikɔs a nɔ bin dɔn put am in readiness. German Sultan ɛksplen to Salon pipul dɛm. I se na klin salon i bin de wok fɔ, 250 na in dɛn bin de pe am. I se ivin fɔ pe am dan de sɛf, i gɛt fɔ brayb. I ɛksplen aw i rich Germany. Na in jɔb i bin de we i vidio. Jɔs 3 minit vidio fɔ wi. Ɛn lɛk wi kin se, wi at de wit wi pipul dɛn na Germany. Joby Bangali, i se, "Triple A, yu nɔ bin si da ɔda vidio we wan polis ɔfisa ɛn wan bɔy dɛn bɔkul dɛnsɛf na makit? I dɔn gɛt ɔlmos 100 and something thousand views. I de na wi pej na Facebook. I de de." E. Abdulrahman Bangura se, i se di prɔblɛm na bikɔs most ɔf wi polis ɔfisa dɛn, dɛn nɔ ɛdyuket. Oke. Lɛ wi de go nɔmɔ, ya? Wet o. Lɛ a si naw. Wi gɛt di kɔmishɔna fɔ Anti-Corruption Commission, Francis Ben Kaifala, Commissioner Francis Ben Kaifala Esquire, las wik i bin bizi, vɛri bizi na Nigeria. Ɛn i nɔ kɔmɔt de empty-handed. Atɔl nɔt, i nɔ kɔmɔt de empty-handed. Wi ɔl no se rayt naw he's trendy. Na Salone nɔmɔ, na in, anyway. "I left Nigeria with the award as West Africa's Young Leader of the Year. Congratulations, sir." Francis Ben Kaifala Esquire, Commissioner, ACC. Congratulations. Being awarded West Africa's Young Leader of the Year. Udat dɛn gi am? I se na di West African Leadership and Empowerment Center na dɛn gi am. "This is dedicated to the young people of Sierra Leone who can make the change that Sierra Leone needs by remaining steady, not change, hold fort." Wɛl, i dɛdiket am to wi ɔl, because that's what we do here. In nem de ple fayn awt ɔf Sierra Leone. Bɔt fɔ mek in nem go ple fayn insay Sierra Leone, Sierra Leoneans are expecting him fɔ kech kuta na in nɛt. Di kuta we nɔ de na in nɛt, na in na di prɔblɛm. "We never really stop learning. Continued professional development keeps us going. Today, I was conferred Fellow of the Chartered Institute of Management and Leadership in Lagos." Congratulations again, sir. Wi gladi fɔ yu. Mi, a gladi fɔ yu. Yu no way? Bikɔs yu dɔn sɛl yu makit fayn. If mi na yu, lɛk aw yu dɔn sɛl yu makit fayn so rayt naw, na fɔ trowe di nɛt fɔ kuta. Trowe di nɛt fɔ kuta, sa. Na kuta dɛn wi want naw. Ivin if yu kech shak, i nɔ bad. If na wel sɛf, kech am. Duya. E, If dɛn mek sɛf se dɛn de sak yu, yu dɔn sɛl yu makit, yu ebul go na do, yu go gɛt gud wok. You know that, eh? A nɔ no if yu no dat de o. Ah, yeah. Wit ɔl di big nem dɛn we yu de gɛt so, na fyu pipul dɛn na Sierra Leone, eh? Na dɛn de se, "Yɛs, kudos, kudos, kudos." Bɔt trɔst mi, di de we yu kech wan big fish we nɔto mina, yu nem go ple bɛtɛ wan. So wi de wet. Eh? Oke o. Ɔlrayt. Wetin, Joe B, wetin yu de tray fɔ se? Duya sa, wi gladi fɔ yu wit ɔl dɛn accolades ya. Wit ɔl dɛn tin ya. Momo Vandi se di wel go tu ebi fɔ pul kɔmɔt na di wata. Wit ɔl dɛn wan ya, duya, tray kech big fish naw. Wi nɔ se lɛ yu go kech fish we fɔbidin o. Ey, we a se fɔbidin? Yu no se na di wata, yu gɛt di fish dɛn we, a nɔ no, na di colony ɛn di protectorate. Nɔ kech fish we yu nɔ sɔpoz fɔ kech, se bikɔs yu want fɔ pruv a pɔynt. Kech fish we na fish. Eh? Yu si naw dɛn de se dat de yu nɔ go ɛva kech big fish. Yu nɔ go ɛva kech kuta. Eh? Ah. Yu kech wan nɔmɔ, lɛ yu si aw yu nem go ple. Yu nɔ no sɛf. Na yusɛf sɛf de wes tɛm yusɛf. Tru. Nɔ. Oke.